Oke, kali ini unboxing kiriman dari Surabaya ya. Solo atau Surabaya ini? Oh, Surabaya. Dari Surabaya. Ini nano spray. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Ini apa nih? Kompa ya. Ini lampu. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 ya. Kita tes nano spraynya. Nano spraynya pada bengkok. Ini nggak jalan ini. Tidak jalan. Tidak jalan. Ini jalan nih. Ini jalan. Kenapa ini desolasi begini? Ini nggak jalan juga tuh, nggak nyala. Tidak nyala 3. Ini kenapa lagi begini? Isolasi begini. Nggak jalan juga. 4. Ini nggak jalan 4. Ini jalan ini. Yang jalan baru 2. Nggak jalan juga. Nggak jalan juga. Ini yang banyak yang nggak jalan ini, kenapa ya?
Ini jalan nih baru 3. Yang jalan baru 3. 4. Ini nggak jalan ini. Ini jalan. Ini enggak. Ini yang enggak jalan banyak sekali, bos. Gimana ini? Ini jalan nih. Yang jalan cuma berapa biji? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang enggak jalan 9 ini. Bagaimana ini, bos? Coba kita ambil power bank. Kita ambil casan HP aja ya. Ini harusnya nyala merah ini. Kalau dicas itu harusnya nyala merah. Ini enggak. Tuh. Ini yang jalan tadi harusnya dicas merah, nyala. Udah betul kan? Ini juga betul bisa ngecas. Ini juga bisa. Ini bisa. Bisa. Ini merah. Bisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ini bisa nggak nih? Nah, ini bisa nih. Tapi nggak nyala ini. Gimana ini, bos? Yang errornya banyak sekali nih.
Yang errornya banyak sekali. Kenapa bos? Aduh. Nah ini jalan nih. Kenapa ini barang sebelum dikirim itu nggak dites terlebih dahulu bos? Ini enggak nih, tuh nggak jalan tuh, nggak merah tuh. Satu. Ini juga enggak. Kenapa banyak yang rusak bos? Ini juga enggak nyala merah. Ini kan kalau dicas kan merah ini mestinya. Ini kalau tes satu-satu ini video panjang ini durasi nih. Gimana ini? Ini nggak nyala bos, tuh nggak ngisi. Ini juga enggak. Oh nyala nih. Tidak. Tuh, tidak nyala bos. Kok banyak sekali ini yang rusak ya?